Aphrangsi neli channel kelangver atum aphan neli suri sura kardom pajirlo, kardom. Nanglitum alomsi kosonson lo ma jo, nelitum ke pini penan laso chili jo krepho ni krepho plenglo. Hako ason kali, non alom achili ke di artificial side mane he. La ni krepho te ha hor pi vek vek nai, lasi non neli ke hor pilo jo. Lasi nanglitum alom kosonson lo ma, hako ateng te prap ong lang pusi pu athe non halaki prap damde lang. Halaki aphrangsi chili abang ke varta 15 days an le-etlo jo. Lasi non abang ke hor pi angdeng ano jo, nangtum alom kosonson lo ma hodom atum dei ho. Neta jo lang kavesi, lang ta ho laso bi pensi lang kesansi kevar neta jo. Elong ine, elong lene sita achili abang kevardetlo. Anke non abang ke hor kepi angdenglo.